Aṅguttara Nikāya Sukka Nipāta ပါဠိတော်အရ ပထမသမဇီဝီသုတ္တဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်ဖျား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bāggesu viharati susumarāgiri bhesakkhātavane migadāye. Atha kho bhagavā pubbe anasamayaṃ nivāsetvā paṭṭhacīvaramādāya yena nakulapituno gahapatissa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Atha kho nakulapitā ca gahapati nakulamātā ca gahapatānī yena bhagavā tenupasaṅkameyyuṃ. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdintu. Ekamantaṃ nisinno kho nakulapitā gahapati bhagavantaṃ etadavoca: Yato me bhante nakulamātā gahapatānī gāraseva dahāyaṃ ānītā, nābhijānāmi nakulamātaraṃ gahapatāniṃ manasāpi atiricitā. Kuto pana kāyena iñjayāma mayaṃ bhante diṭṭhiñceva dhamme aññamaññaṃ phāsitaṃ abhisamparāyañca aññamaññaṃ phāsitaṃ-nti. Nakulamātāpi kho gahapatānī bhagavantaṃ etadavoca: Yatohaṃ bhante nakulapituno gahapatissa dāraseva dahāyaṃ ānītā, nābhijānāmi nakulapitaraṃ gahapatiṃ manasāpi atiricitā. Kuto pana kāyena iñjayāma mayaṃ bhante diṭṭhiñceva dhamme aññamaññaṃ phāsitaṃ abhisamparāyañca aññamaññaṃ phāsitaṃ-nti. Ākaṅkeyyaṃ ce gahapatayo ubho jānipatayo diṭṭhiñceva dhamme aññamaññaṃ phāsitaṃ abhisamparāyañca aññamaññaṃ phāsitaṃ, ubho vā āsu sammāsaddhā sammāsīla sammācāgā sammāpaññā, te diṭṭhiñceva dhamme aññamaññaṃ passanti abhisamparāyañca aññamaññaṃ passantīti. Ubosathā varivaññū ca paññattā dhammajīvino, te honti jānipatayo aññamaññaṃ piyaṃ vata. Atha sampasuyā honti phāsukam upajjhāyāti. Amittā Domanassā honti ubhinnaṃ dhammasīlinaṃ. Idha dhammaṃ caritvāna samasīlabbatā ubho. Nandino devalokasmiṃ modanti kammakamminoti. Piṃsama. ဒုတိယ ဓမ္မဇီဝီသုတ္တံ ဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည် ဘုရား။ Akiñcañño ce bhikkhave ubho jānipattāyo diṭṭhiceva dhamme aññamaññaṃ pāṭituṃ, abhisamārāyassa aññamaññaṃ pāṭituṃ, ubho vā asuddhamāsādā samasīlā samasāgā samapaññā ce diṭṭhiceva dhamme aññamaññaṃ passanti, abhisamārāyassa aññamaññaṃ passantīti. Ubho tadā vadaññussa paññatā dhammasīvino te honti jānipattāyo aññamaññaṃ piyaṃ vata. Atha taṃ pasurā honti phāsukā upasāyati. Amittā domanassā honti ubhinnaṃ dhammasīlinaṃ. Idha dhammaṃ caritvāna samasīlabbatā ubho. Nandino devalokasmiṃ modanti kammakamminoti. Saddhaṃ. သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။